Dilolostro YouTube channel la hilesh godi tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Kuna minkandziyiso yimbirhi leyi nga ku jikajikeni ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona laha ku vonaka ka xiyimbeleri Papa Rhulani va karhi va yimbelela rin'wana ra tinsimu leri nge se humaka naswona a va ri estudio xa DJ Mashonza. Minkandziyiso leyi yi sungule ku va yi hangalaka tolo a ku ri siku ra 30 Sunguti eka lembe ra 2023 naswona eka un'wana wa minkandziyiso lowuwani Papa Rhulani va vonaka ingaku va nwe mihloti ya Queen Victoria kumbexani ku dzidzivata mizimba hi switswotswi. La hi nga vona namuntlha hi siku ra 31 Sunguti eka lembe ra 2023 mininjere wa Papa Rhulani loyi ku nga Philani a fika a angula eka minkandziyiso leyi nga jikajika ka swiyenge swa mabulu laha ku vonaka xiyimbeleri xa yena xi karhi xi yimbelela, laha a kombisaka leswaku minkandziyiso leyi nga ku jikajikeni ya risimu ra Papa Rhulani yena a nga yi tivi tanihiloko a tiva leswaku xiyimbeleri xa yena a ku na risimu leri xi nga ri kandziyisa. U fika a tsala mahungu lama landzelaka. As Papa Rhulani's manager, I don't know anything about the song Papa Rhulani is being seen singing from DJ Mashonza's studio and he was drunk. Mina I'm in Joburg and he's in Limpopo ka swa muraga wa ye. I wonder why people are fighting so hard to use this guy and force him to release songs. Leswi va swi lavisaka swona. I drafted everything about his next project with Salani the producer, an artist he will be working with, kufana na DJ Mfundisi, Majama Mtakaro and many more. And I believe everything is in order as we speak. Mara they took him to studio to push their agendas without me knowing it and keep on calling me, hey, kombela ku chana Papa Rhulani. Kasi they know kur they have took him already behind my back to studio. They try every day to use him when he is drunk and they take advantage of him. Vanhu va lava ku duma ka music hi yena. That's why they even want him to mention them and their names on the song for them to be recognized. And I will spit the truth that everyone is not ready to hear. I will be live today to give you the brief and full information about it. Se loko hi ta va hi hlayi lawani hi kota ku swi twisisa kahle leswaku vanhu lava nga teka Papa Rhulani va n'wi yisa estudio ku ya kandziyisa risimu leri hi ri tweke eka nkandziyiso kumbe eka minkandziyiso leyi nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona. Va n'wi teki ehandle ka mpfumelelo wa mininjere ku nga Philani laha kombisaka leswaku va n'wi teka va ya n'wi nwisa byalwa kumbexani va n'wi dakwisa leswaku va ya famba na yena estudio va kandziyisa tinsimu ku ri xikongomelo xa ku va va lava ku pfuka yena kumbexani ku duma hi Papa Rhulani na ku va Papa Rhulani va boxa mavito ya vanhu lava loko va karhi va yimbelela leswaku vanhu lava va ta kota ku tekeliwa enhlokweni. Kasi vona manager Philani va endle minkunguhato na Salani the producer leswaku va ta tirha swin'we na ku va endle minkunguhato na swin'wana swiyimbeleri swa ku fana na DJ Mfundisi na Majama ya Mtakaro leswaku va nga tirhisana na vona na van'wani vo tala. Leswi hina hi swi vonaka eka swiyenge swa mabulu kumbexani minkandziyiso leyi hi vonaka ya Papa Rhulani mininjere Philani a va yi tivi. Se hi nga vula leswaku va angurile eka minkandziyiso leyi nga ku hangalakeni leswaku Papa Rhulani va ta humesa risimu. Yena u vula leswaku a nga tivi nchumu hi mhaka yaleyo. Ko va vanhu lava ringetaka matshalatshala na ku va foyinela mininjere Philani va kombela leswaku va lava ku kandziyisa tinsimu na Papa Rhulani ku ri ku va swi tiva leswaku se va kandziyise khale tinsimu na Papa Rhulani va teke Papa Rhulani va tsopsiwile va famba na vona estudio va kandziyisa tinsimu. Ku ya hi leswi vuriweke hi mininjere ya xiyimbeleri Papa Rhulani va vula leswaku ku na timhaka leti va lavaka ku ti paluxa naswona va ta va endla nkandziyiso laha va nga ta va ri thwi eka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha va nga ta andlala kumbexani ku paluxa timhaka leti va lavaka ku hi byela tona. Leswi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina.
eka n'wina mi nga subscribe hi xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.